Tertib acaranta berngi enda, rende kita kentisik, cege ertoto ibabai Pendeta Maslon Ginting. Kemudian langsung kari kita masuk ke pemaparan dogma keselamatan si nibabai Pendeta Yunus Bangun. Cege kari sesi tanya jawab. Jadi pemaparan enda 45 menit ya, 45 menit. Kemudian tanya jawab kita kari setengah jam. Jadi maka rende kita KE 289, ini sekaligus persembahan bagi Bang Sebayang ya. Yang kedua. Sorandu, Pertua, sorandu. Ikat deh. Iya, gitu. Persembahan penutup nanti ke masing-masing PJJ lah dia laporkan. Ya. Iya, jadi rende kari kita bas rende penutup, sekaligus mungkin persembahan ya, maka doa syafaat, doa penutup, doa Bapa Kami. Moderator teh saya. Gantian, saya. Moderator aku, aku nai ya. Hah? Pertua Lah, Mas Bapak Guru, Pendeta. Pertua Jeng Erdian, Mas Guru. Jeng Erdian masih ya suruh MC, moderator. Kan Pertua Bapak Rey ndai, Pendeta. Oh, oke. Oke, silakan, silakan. Belum. Ya, bujur. Jenda gangguan teknis. Biasa. Maka kari doa penutup, doa Bapa Kami, doa syafaat, doa Bapa Kami, ibabai Pendeta Lawit, hadir ya. Maka guna kita menaisa, kita rende bas Kitab Ende-enden nomor 126, bantu host. Pertua Sergius Ketaren gelah ibabaindu. Bapak Ivana yang share screen yang lagu. Oke. Ya, man bandu Bapak Ivana. Bapak Ivana, ya. Ya, Bang, tolong di-mute dulu semua, Yus. Badia, i bas geluh. Ya, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa, i bas Yesus Kristus ipuji pehaga kami Kam, Tuhan. Pulung kami berngi enda ras-ras 8 PJJ, tengah-tengah sektor kami GBKP Rawamangun, gelah banci ras-ras Tuhan memuji, memuliakan Tuhan, bage pe mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Bahan maka arah perjumpaan berngi enda banci menambah wawasan, pemahaman ras menambah pertumbuhan pengangkan, pengertin kerna kiniteken. Sebab keselamaten si enggo ibereken Kam arah Yesus Kristus e banci jadi meherga i tengah-tengah perdalanen kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. O Tuhan Dibata, teman-teman kami kerina perpulungenNdu. Bere damendu, kesehaten, ras keriahen, gelah banci arah berngi enda, o Tuhan, ersada ukur kami guna ras-ras muji Kam, bage pe ras-ras i bas ngikuti kerina dahin-dahin gerejandu arah PJJ kami i bas juma enda. Bage pe Tuhan Dibata, totoken kami pendeta kami, Pendeta Yunus Bangun, i bas nehken materi tentang keselamaten. Tambahi Tuhan pemeteh, kengasupen, kesehaten, damai sejahtera Tuhan. Gelah alu bage Tuhan banci sura-sura Tuhan, sora pusuh Tuhan si pesehna, dingen banci pe lit keriahen i bas ia guna ngaturken kerina perdalinen acara enda. Terpuji Kam Tuhan, desken kami dahin kami wari enda, pasu-pasu kami kerina gelah i bas berngi enda pe kami malem ate kami, meriah ukur kami, muji ras pebadiaken gelarNdu saja. Ibenaken kami me dahin enda Tuhan, sebab Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur, Pendeta, bagi pimpindu kita bas pertoton. Maka langsung saja guna kita banci menghemat waktu, ras memberikan waktu lebih panjang untuk pemaparan. Pemaparan dogma keselamaten isehken oleh Pendeta Yunus Bangun. Janah adi lit gundari kari si ateta itotoken bas doa syafaat, banci kirim dulu WA ke Sergius atau ke apa tadi? Ke Bapak Ipana? Ke Pertua Bapak Keo, Bang. Ya, ke Pertua Bapak Keo, adi topik doa syafaatta. Maka man bandu Pandita kami, ipersilahken kami pemaparanndu, dekahna 45 menit. Ya, bujur, Bang. Buat kami si pembabari acara enda. Izinken kami share screen i bas topik enda, sebab topik enda perlu ras-ras kita pebagesisa, sebab salah sada topik si paling penting i bas kerina agama, emkap keselamaten. Perban kerina, hampir kerina agama kuakap ngerana nge soal keselamaten, tapi tentu sendah berngi enda kita ngidah kai kin situhuna perbedaan si mendasar kerna doktrin keselamaten si ajarken i bas tengah-tengah gerejanta, ibandingken pe tentu ras kiniteken-kiniteken si deban. Jadi kekelengen ni Tuhan, gelah tuhu-tuhu ia banci erpalas ku bas pengakun kiniteken GBKP, maka i bas dasarna ipake kami arah konfesita jine. Konfesi GBKP, i bas bab si pe-14-ken emkap soal keselamatan. Jadi, si perdateken bagenda me pengakun kinitekenta GBKP. Enda kita jine si enggo rumuskenca, si enggo sisahken arah persidangan sinode tahun 2015 si lewat. Maka di sini ni jenda soal keselamatan. Kami percaya bahwa keselamatan adalah pemulihan kembali citra Allah dalam diri manusia. Keselamatan merupakan inisiatif Allah yang mengasihi manusia. Oleh karena itu, keselamatan merupakan anugerah Allah, bukan hasil usaha manusia. Keselamatan dari Allah diterima oleh iman dan membuahkan hidup benar dan kudus sesuai firman Allah, serta semangat melakukan perbuatan-perbuatan baik sebagai ucapan syukur atas keselamatan yang telah dianugerahkan Kristus. Jadi kekelengen ni Tuhan, arah enda me mungkin si nin ya, bagin-bagin si perlu sipertajam, gelah banci reh tangkasna man banta kerna doktrin keselamaten, khususna pe i bas pengembangen arah bagin pengakun kiniteken GBKP, ntah pe konfesi GBKP. Adi siidah kekelengen ni Tuhan, maka i jenda ndai siidah keselamaten adalah pemulihan citra Allah. Ya. Jadi si isingetken ndai i bas konfesi ndai, ya, keselamatan adalah pemulihan citra Allah, ntah pe gambar Allah si enggo ceda, ya. Gambar Dibata si enggo ceda, keselamaten ipulihken gambar Dibata si enggo ceda. Jadi adi siidah, e ngatakenca kai si ncedaken gambar Dibata e, jelas kal enggo sieteh ras-ras, e mekap dosa, ya. Adi siperdiateken Roma 3 ayat 23, sada ayat si terkenal, maka i je katakenna, "Karena semua manusia telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah." Jadi di sini ni je, maka manusia e enggo ndabuh ku bas dosa, enggo siidah, maka ikataken kehilangan i je banci gagal, tah pe banci kekurangen, ya. Banci kekurangen, tah pe enggo mengalami distorsi. Kekelengen ni Tuhan, adi siidah arah kai si singetken, maka kerina manusia enggo ndabuh ku bas dosa. Janah arah teologi Calvin, teologi gerejanta ngatakenca bagenda nina Bapa gerejanta. Dosa membuat kita mengalami kerusakan total. Ada cacat dalam citra Allah. Peta dan teladan masih ada, tetapi telah rusak secara menyeluruh. Sehingga seluruh emosi, jiwa, kemauan, tubuh kita tidak ada lagi yang benar. Ya, jadi enda rumusen konfesi, tah pe rumusen doktrin si itulisken Bapa Gerejanta Johannes Calvin kerna dosa. Ya, jadi dosa si ngkenai kegeluhenta manusia erbahanca maka nina kita mengalami kerusakan total. Gambar Dibata enggo ceda nina, ya. Jadi bas ajaran si deban turut bagi Katolik pe ia bene nina ma bage, tapi bas doktrin Protestan kita ceda, ya. Peta dan teladan Allah masih ada tetapi telah rusak secara menyeluruh. Jadi emosi nina ndai, ya, bagi emosi, jiwanta, kemauanta, kulanta, kerinana nina enggo menyimpang. Lanai ku bas tujun si isuraken Tuhan rusur tujunna. Jadi kerusakan citra Allah secara total sering juga diartikan dalam bahas ntah pe bas istilah si deban megati kang ikataken mate pertendi ntah pe mate rohani. Jadi kerusakan citra Allah secara total e banci ka ipersepsiken ntah pe ikataken i bas dampar si deban mate rohani. Adi sinin sada ayat i bas Epesus 2 ayat 1, enda kata-kata Paulus man perpulungen Epesus, "Kamu dahulu," nina, ya, "kamu dahulu sudah mati oleh pelanggaran-pelanggaran dosamu." Jadi sudah mati je jelas lenga kematian secara fisik. Tapi pasti i je kamu dulu mati nina, mati secara rohani, janah enda iterangkenna i bas pasal 4 ayat 18 seh 19, ya. Kai kin erti mati rohani? Maka kai kin ertina kita enggo ndabuh ku bas dosa ntah pe nggeluh i bas dosa? Iterangkenna i bas pasal 4 ntah pe bindu 4 ayat 18 seh ayat 19. I je silang-langna lit empat si turikenna, cirina. Tanda-tandana kita nggeluh i bas dosa, tanda-tandana mate pertendinta. Maka nina i je, si pemena emkap tidak mengenal Allah. Tidak mengenal Allah. Pengertian gelap. Jauh dari persekutuan dengan Allah. Janah si peempatken perasaan tumpul. Janah perasaan tumpul enda erbahanca pe maka nina lit ketedehen ate rusur, ya. kerincuhen guna ndalanken hawa nafsu. Enda adi siperdiateken i bas Epesus 4 ayat 18 seh ayat 19. Mungkin mejile si ninken tisik i bas Epesus 4 enda ndai. Ogeken kami bagenda nina i bas Epesus 4 ayat 18 seh 19. Dan pengertiannya yang gelap, jauh dari persekutuan dengan Allah, karena kebodohan yang ada dalam diri mereka dan karena kedegilan hati mereka. Perasaan mereka telah tumpul, sehingga mereka menyerahkan diri kepada hawa nafsu dan mengerjakan dengan serakah segala macam kecemaran. Jadi, adi siidah maka enda salah sada bentuk kerusakan total si gambarken Johannes Calvin ndai, maka lanai nandai Dibata, pengertinna pe enggo gelap, lanai lit persadanna ras Tuhan. Janah adi bas cakap Karo, adi sinin i bas ayat 19-na, ibanna lanai sitik pe meteh mela, ya, i bas cakap Karona. Lanai sitik pe meteh mela, ipelepasna dirina italuken sura-sura si jahat. Janah ilakokenna kerina si la mehuli alu la alang-alangen. Jadi enda perasaan tumpul ndai, ya, sehingga mereka serakah untuk melaksanakan atau mengejar hawa nafsu. Jadi kekelengen ni Tuhan em gambaren kerna dosa si ngkenai manusia, janah em si kataken kerusakan total janah mate pertendin i bas istilah si deban si banci siertiken kekelengen ni Tuhan. Jadi adi la sitandai Tuhan, pengertinta enggo gelap, la lit persadanta ras Tuhan, maka situhuna kita enggo mate secara pertendin. Piga-piga makna citra Allah gambar Dibata, adi siperdiateken maka sinin i jenda, ya. Manusia citra Allah, situhuna makna ertina, ya, memiliki makna bahwa kita memiliki sumber hidup yang satu, yaitu Allah. Kita diciptakan oleh Allah. Jadi, kita citra Allah ningen situhuna Ia me ulu kegeluhenta. Banna maka kita ndatken kegeluhen. Banna maka kita lit i bas kegeluhen. Jadi em si pemena banci siertiken kita citra Allah, ya. Adi siperdiateken, ikan mati ketika diambil dari air. Tumbuhan mati ketika dicabut dari tanah. Dan manusia mati itu ketika terpisah dari Allah. Jadi, adi sirangken lau ras nurung, nurung mate, adi sirangken senuan-senuan ras taneh, senuan-senuan e mate. Janah adi sirangken manusia ras Dibata, bagi si ingetken ndai Paulus i bas Epesus ndai, maka kita situhuna enggo mate. Mate secara pertendin. Jenari berikutna, manusia citra Allah juga menggambarkan kita mirip dengan Allah, tetapi bukan Allah. Ya. Jadi manusia citra Allah, kita mirip dengan Allah, tetapi kita bukan Allah. Ma siidah lit nge bas iklan, ya. Iklan bas televisi, lit kalak si mirip Pak Jokowi, ya. Jadi, mirip ia ras Pak Jokowi, tapi ia labo Pak Jokowi. Ia mirip Pak Presiden. Pak Presiden Jokowi. Tapi si eriklan ndai bukan Presiden Jokowi. Jadi kira-kira banci sieteh maka hakikat Dibata e, maka lit bas dirinta, tapi tidak sesempurna tentunya yang hakikat Allah itu sendiri. Jadi, si peduaken kerna manusia citra Allah atau gambar Allah. Si peteluken manusia citra Allah, bahwa manusia itu adalah makhluk rohaniah. Nah, jadi, si peteluken perlu siidah. Maka manusia itu adalah makhluk rohaniah. Mengapa? Karena Allah yang kita sembah adalah roh. Perban Dibata e kesah, maka manusia ngenca banci berhubungen ras Dibata yang ada roh, karena manusia itu adalah makhluk rohaniah. Kai buktina kita makhluk rohaniah? Maka adi siperdiateken, Kita nge si banci berkomunikasi ras Sang Pencipta yang tidak kelihatan itu. Dibata si la teridah e, kita banci berhubungan ras Ia. Ya. Kita banci berhubungan ras Dibata. E maka kita ngenca ertoto. Jadi, tinepa si deban, la lit ertoto. Umpamana, ntah lit asuh-asuhenta, labo pernah ia ertoto man. Jadi, buktina kita makhluk rohaniah, maka manusia e banci berkomunikasi, banci ia ertoto man Dibata, si la ilakoken tinepa-tinepa si deban. Jadi enda sada hal si perlu siidah. Uga kin ertina kita gambar Dibata, tempas Dibata, bagi singetken i bas cakap Karo, ya, tupung ijadiken Dibata kita sentudu ras tempasna. Jenari siidah maka manusia nge si banci pe merenung, ya. Adi sinin Mazmur 77 ayat 7. Bas cakap Indonesia menarik ikatakenna, maka nina i je, "Aku sebut, ya, aku sebut pada waktu malam dalam hatiku. Aku merenung dan rohku mencari-cari." Jadi adi siperdiateken i jenda, kita ngenca banci berefleksi. Manusia ngenca banci berkomunikasi dengan yang tidak kelihatan. Kita bisa berefleksi dari hati kita. Kita bisa merenung, kita bisa berdoa. E maka adi kita la ertoto, la kita erkomunikasi ras Dibata, maka situhuna kita sedang tidak, ya, melakukan atau kita tidak menyadari betapa kita berharga memiliki citra Allah, gambar Allah di dalam diri kita. Seterusnya, maka siidah kekelengen ni Tuhan, kita citra Allah, ya. Karena Allah adalah kudus, maka manusia sebagai citra Allah dicipta memiliki moral. Jadi kita ngenca lit moral, ya. Ertina moral enda lit nilai-nilai hidup, nilai-nilai kebenaran bas kita, nilai-nilai si mehuli bas kita manusia. E maka perdiateken, ya, manusia tidak mendapat damai sejahtera bila dia berbuat jahat. E situhuna si perlu siidah poin-poin penting i bas uga kita itepa Dibata ndube gelah uga kari si e pulih kerinana i bas penebusen si ban Kristus man banta. Jadi perban kita memiliki moral, kita la teneng adi kita erban jahat. Ya, la kita teneng. Janah moral e tertuang, ya, moral itu tertuang di dalam nilai-nilai kehidupan. Adanya keteraturan, adanya kebaikan, dan seterusnya. E maka perban kita nge gambar Dibata, lit moral, lit nilai-nilai kegeluhen, maka manusia enda nca erjabu lit mbah belo selambar, ya, lit nganting manuk, lit pasu-pasu, bage. Jadi, adi lembu labo pernah lit nganting manuk, bage, labo pernah, adi erjabu tena erjabu saja ia. La lit proses, la lit pemasu-masun, labo lit nganting manuk, la lit mbah belo selambar. Ya, jadi ngatakenca perbedaan uga kita itepa situhuna seturut gambar Dibata. E maka seterusna sinin kekelengen ni Tuhan, Allah adalah kebenaran. Sehingga manusia itu dicipta memiliki rasio. Jadi siperdiateken i jenda, ya. Allah adalah kebenaran sehingga manusia itu dicipta memiliki pikiran, memiliki rasio. Oleh sebab itu manusia itu dapat menganalisa. Dapat menganalisa. Bali ras si ndai umpamana, adi moral ndai lit bas manusia, maka kegeluhen manusia enda ras kegeluhenna ratur arusna. Mejile. Janah engkai maka la mejile perban ceda gambar Dibata ndai. Janah enda siidah umpamana, karena kita memiliki rasio. Kita dapat menganalisa. Kita banci erlajar. Karena peradabenta pe banci berkembang seturut analisa rasio yang kita miliki. Jadi perkembangan peradabenta pe harus reh jilena. Adi manusia e rukur. Jadi adi kita rukur, kecuali adi la rukur, ya. Harusna kita reh tuana pe reh merandalna. E kalak rukur e. Reh tuana reh jilena, reh tuana reh mehamatna, reh tuana reh mehulina. reh me lumbarna, bage ia. Jadi, adi kalak banci berefleksi, banci rukur, banci dia tahu di mana dia sekarang dan ke mana dia melangkah untuk berikut. Maka peradaban manusia adi sinin perik, uga nai perik pua tahun 40, bage ka nge asarna gundari pe. Ya, adi lit kita nandai perik pua umpamana, ya. Pe asar perik-perik si deban. Ntah pe uga kin nai kebiasaan biang, bage nge kebiasaanna seh gundari. Jadi peradabanna tidak berkembang, tapi manusia rumah tahun 60, rumah tahun 70, tahun 80, tahun 2000, tahun 2021, berubah ia terus. Bage pe carana nggeluh banci berubah erkiteken dia memiliki rasio. Jadi kekelengen ni Tuhan maka situhuna ciri-ciri kita citra Allah, gambar Dibata. Janah berikutna mekap Allah adalah kekal, ya. Dibata rasa kekal, ya. Jadi rasa lalap. Tidak ada batasan waktu. Tidak ada batasan waktu. La lit bas ia waktu. Maka situhuna Dibata tidak terbatas oleh waktu, ya. Oleh sebab itu juga sebenarnya manusia memiliki sifat kekekalan. Kai si maksudken sifat kekekalan i je, ya, di sini bagenda. Adi ciptaan yang lain, dia ada awal tapi ada akhir. Adi kucing mate, enggo selesai. La lit ka penghakiman man kucing. Apai kucing si mehuli, apai kucing si la mehuli. La lit penghakiman akhir e. Ia enggo mate, enggo dung. Tapi manusia mate pe langa erkedungen. Masih ada yang menanti kehidupan kekal atau kematian yang kekal. Bage ia. Jadi, kematian bukan akhir, tapi proses perubahan ku bas kehidupan berikut. Maka manusia pas bagi hukum fisika, ya. Hukum fisika si idah, tidak ada yang hilang dari dunia ini, nina. Tapi semuanya adalah hanya perubahan wujud. Adi situtung pe kertas, situhuna labo ia bene, nina. Tapi berubah ia jadi bentuk abu, ras seterusna. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi si perdateken i jenda, maka perlu kal sieteh enda pe, maka manusia e ula bagi kalak ateis, ya, kalak ateis nca ngataken, adi enggo mate manusia, enggo dung sikerajangenna, nina. Tapi justru i bas kinitekenta, maka enggo pe mate kita secara daging kula, labo berarti enggo erkedungen. E maka labo lit gunana kalak bunuh diri. Justru nambahi persoalen. Adi lit kalak dungina atena persoalenna alu bunuh diri. Sebab bunuh diri pe langa ngadi persoalen. Sebab manusia lit awalna, tapi dia tidak akan berakhir. Hanya dua gendangna. Bagi lagu sekolah minggu, di dunia ini ada dua jalan, nina, ya, lebar dan sempit, mana kau pilih? Gedang-gedang tinali, dua ngenca tampukna, nina lagu Karo. Adi la pagi ku surga, maka ia pasti ku neraka. Nina i bas Matius 25, maka kerina pagi e iserapken bagi permakan nerapken biri-biri ras kambing. Maka kambing e pagi ku kawes, biri-biri e pagi ku kemuhen. Jadi em pagi kedungenna manusia i bas tengah-tengah perlahinen kegeluhenna. E maka perban manusia ndai enggo ndabuh ndai ku bas dosa, ya. I bas doktrin keselamatenta, maka keselamatan itu dirancang oleh Allah. Keselamatan itu merupakan inisiatif Allah yang mengasihi manusia. Jadi, inisiatif itu berarti Allah yang berprakarsa. Atau dapat dimaknai Allah yang mengambil langkah pertama. Ya, langkah pertama. Jadi di sini maka secara pengajaran si rusur iajarken, Kejadian 12 ayat 3, ya, bagian terakhir, maka i je salah sada tujun, ya, idilo Abraham i bas kutana nari, maka olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Jadi siidah Uga i je holistik, uga i je maka keselamaten e man kerina makhluk. I jenda ikatakenna man kerina kaum. Ya, man kerina kaum di muka bumi. Maka e ndatken pasu-pasu arah Abraham. Jadi si perdateken imaksudken i jenda, maka e inisiatif Allah, sebab arah Abraham enda me kari jadi sada bangsa, janah arah bangsa Israel enda me kari tubuh Sang Juru Selamat. Jadi, maka sidah i je Dibata si berinisiatif mengambil langkah untuk penyelamatan manusia si enggo ceda ndai, ya, mengalami kerusakan total, bagi si gambarken ndai bas Epesus ndai, enggo lanai lit persadan ras Tuhan. Jadi, untuk memulihkan persekutuan yang sudah rusak itu, maka Allah mengambil inisiatif untuk merancang sebuah keselamatan arah pendilo man Abraham. Janah kekelengen si e secara simbolik, secara tipologi, adi sinin i bas Kejadin 3 pe, enggo me lit situhuna, maka Bapa Gereja ndube, ya, i bas sekitar abad ke-3 pe enggo pernah ngataken si e, maka nina, ya, i bas kuperimbangken kam, nina Dibata, i bas Kejadin 3, ya, kuperimbangken kam antara diberu ras nipe si paksa si e enggo ndabuh ku bas dosa. Di si perdateken ayatna lengkap Kejadin 3 enda, bagenda nina, kuogeken gia man banta. Nina Dibata i jenda, ya, kempak si diberu. Nina Dibata man diberu e, "Kutambahi kiniseranndu, sanga mehuli kulandu, mesui akapndu sanga mupus. Aminna pe metedeh atendu rusur man perbulangenndu, tapi perbulangenndu engkuasai kam." Janah i bas ayat si kelimana bagenda nina, "Kuperimbangken kam ras diberu enda," nina man nipe, "bage pe kesusurenndu ras kesusurenna. Ya. Kesusurenna me perken takalndu, janah kam nagut tukul-tukul sinursurna." Jadi, adi si perdateken i je kekelengen ni Tuhan, adi Bapa Gereja nai abad ke-3 lit si ngatakenca, emkap maka nina, i bas ayat si kelima enda, kesusurenndu ras kesusurenna, kesusurenna, kesusuren diberu enda, ya, man diberu nina, ya, situhuna ma benih perempuan ini, ya, benih perempuan, kesusuren diberu e, janah situhuna benih perempuan e ma si idah, si maksudkenna Yesus Kristus. Ya, enda bas pengertin si ibereken Bapa Gerejanta. Janah kesusuren e me, kesusuren diberu enda me si arah Yesus Kristus me perken kuasa Iblis. Janah Iblis e nagut tukul-tukul. Jadi tukul-tukul i je, bas cakap asli akof, ya. Tumit itu akof, janah e sada akar kata ras Jakup, ya. Jadi kata Jakup e seri ras ertina tumit. Jadi kesusuren tumit enda, ya, si maksudken adalah kesusuren arah Jakup. Jadi arah kesusuren Jakup enda, em pagi si i ja ia isalibken, ipakuken kayu persilang. Jadi secara tipologi, ras Bapa Gerejanta lit si ngatakenca, ertina maka sope Kejadin 12, enggo lit situhuna secara tipologi keselamaten si ibereken man doni enda. Arah kesusuren diberu enda, arah kesusuren diberu enda tubuh pagi tentuna Juru Selamat bagi pengangkanta i bas paksa si genduari. Jenari kekelengen ni Tuhan si perdateken i jenda, oleh karena itu, ya, ikataken ndai me bage i bas konfesita ndai. I bas konfesita ndai, ituriken i je, oleh karena itu, keselamatan merupakan anugerah Allah, bukan hasil usaha manusia. Jadi, lit je dua si perlu sinin. Keselamatan itu adalah anugerah Allah, ya. Anugerah Allah, bukan hasil manusia. Jadi, sinin ndai rumusen ndai i bas konfesita, maka enda ndai bagin si berikutna. Maka ikataken i je, keselamatan dari Allah, bagian B. Karena itu keselamatan merupakan anugerah Allah, bukan hasil usaha manusia. Jadi, i bas bagian si kedua kena kita masuk genduari. Maka nugerah e sendiri banci siertiken dua, kekelengen Tuhan. Kai kin erti perkuah ate, ya? Jadi perkuah ate banci siertiken dua. Si pertama lebe, anugerah itu adalah sebuah pemberian yang tidak layak kita menerimanya. Itu anugerah. Dan dapat kita artikan juga bahwa yang memberi itu tidak berkewajiban dan yang menerima itu tidak memiliki kelayakan. Jadi situhuna kita labo layak menerima anugerah, tapi itulah yang diberikan, dilimpahkan Tuhan kepada kita. Janah bersyukur kal kita, ngataken bujur kal kita, sebab lit pemere Dibata, janah kai kin pemere Dibata si la kita layak ngalokenca, situhuna secara nyata, secara konkret e me kap Yesus Kristus. Itulah pemberian Allah yang termahal. Janah bahasa si pake i bas pustakanta, adi i bas Johanes 3 ayat 16 ndai, anakna si tonggal. Iberekenna anakna si tonggal. Dan mungkin itu adalah bahasa maksimal yang dapat dimengerti oleh seorang yang dewasa. Kalak si enggo erjabu, ipahamina kal kai erti eranak. Adi sakit anakta, mungkin tah lit pengalamanndu, ya. Sakit anakta, banci jadi lit pernah kita erpenggejapen orang tua, "Aku la gia nggengkenca Tuhan, ula ia." Enda me erti uga kita eranak. Jadi bahasa si ipake Johanes 3, sada bahasa gelah sieteh uga kelengna ate Dibata nandangi kita. Ya, sebuah pemberian yang tidak layak sesungguhnya kita menerimanya. Dan yang kedua, anugerah itu adalah bagian daripada kemurahan Tuhan, ya. Kemurahan Tuhan bahwa kita tidak dihukum seturut dosa dan pelanggaran kita. Jadi la kita ihukum sue ras dosa-dosanta. Itulah anugerah Tuhan. Ada dua di sini. Diberi sebuah anugerah, yaitu Yesus Kristus datang ke dunia tanpa kita bayar. Justru di dalam Roma pasal yang ke-5 dikatakan bahwa ketika manusia masih lemah, Kristus telah mati pada saat yang tepat, pada waktu yang tepat. Jadi ia enggo mate i bas paksa Tuhan, i bas waktunya Tuhan menjanjikan Dia datang ke dunia dan mati untuk menebus dosa manusia. Dosandu ras dosangku. Janah em pemere Dibata si mbelinna, la lit belinen pemere asangken Yesus Kristus mate man bandu ras man bangku. Janah e jadi sada situhuna klimaks daripada bentuk bagaimana kita bersyukur, sebuah pemberian yang termahal yang diberi kepada kita. Jadi labo e usahandu nina ndai, siperdiateken bagian B-na. Oleh karena itu, keselamatan merupakan anugerah Allah, bukan hasil usaha manusia. Persoalan engkai maka la banci arah usaha manusia ndatken keselamaten? Intina jelas kal, ya, lit dua ayat i jenda kutip kami, perban waktu enda cukup singkat, ya, enggo 20.14, sitik nari turiken kami. Mengapa keselamatan tidak dapat dilakukan atau diusahakan, atau keselamatan itu tidak dapat dari perbuatan manusia? Jelas i bas Jesaya 64 ayat 6, maka i je ituriken, maka semua ini adalah, kami adalah orang yang berdosa. Kami enda kerina kalak perdosa. Adi cakap Karona nina, kiniulin kami pe melket kerina. Jadi kekelengen ni Tuhan, uga ninta banci kapndu erbahan arah perbahanenta kita iselamatken. Icakap Indonesia, ya, bas bahasa Indonesia katakenna, kesalehan kami seperti kain kotor. Enggo adi sanga kita erbahan mehuli e pe kapndu labo bersih. Karena kita sering juga berbuat baik, tapi memiliki motif-motif tertentu. Maka sanga kita erbahan mehuli e, umpamana, ise kin si biasa sitotoken? Biasa sitotoken adalah orang-orang yang kita cintai. Kalak-kalak si keleng ateta. E si biasa sitotoken. Ya, e si biasa sitotoken. Aku kumin pe piga-piga kali baba ceramah, kusungkun kenca peserta bage, ise si biasa totokenndu rata e, ya keluarga, teman, sebatas bage. Tapi la piga si notoken imbang-imbangna, ya, la piga e si notokenca bagelah. E ngatakenca kai, Kiniulinta situhuna ya standar duniawi. Standar duniawi, dan itu tidak mungkin dapat dilevelkan dengan apa yang tuntutan Allah terhadap manusia yang telah jatuh ke dalam dosa. Jadi kita la mungkin kembali dipulihkan dengan Allah dengan perbuatan manusia. La banci kita iselamatken arah perbahanenta. Si peduaken ayatna emkap erpalasken Heber ya, atau Ibrani 11 ayat ke-6. Dalam Ibrani 11 ayat ke-6, maka i je katakenna emkap bahwa seseorang itu tanpa iman, ya, tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Ya, tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Johannes Calvin ngataken bagenda. I bas buku-bukuna, ya, maka nina, tidak mungkin orang yang tidak beriman menghasilkan perbuatan baik. Ya. Enda ikatakenna. Tidak mungkin orang yang tidak beriman menghasilkan perbuatan baik. Engkai nina Johannes Calvin bagenda? Karena tidak diperlengkapi dengan pengetahuan akan Allah. Jadi, la mungkin ia ndalanken si ngena ate Dibata, janah palasna pe erpalasken Heber, ya, Heber 11 ayat 6, bahwa tanpa iman tidak ada yang berkenan bagi Tuhan. Erban mehuli pe kita adi la erpalas kiniteken man Yesus, itu tidak diperhitungkan, tidak berkenan bagi Tuhan. Jadi jelas keselamatan dari Allah diterima hanya oleh iman. Dan iman itu membuahkan hidup benar dan kudus. Enda nina ndai bas konfesita, ya. Diterima oleh iman dan membuahkan hidup benar dan kudus. Kita dibenarkan dan dikuduskan oleh iman. Agama Kristen enda perbedaanna ras tentu agama-agama si deban. Bahwa agama Kristen tidak berdasar kepada perbuatan. Atau agama ini tidak berdasar kepada jasa manusia. Jadi bas kita la lit jasa, ya, tidak mengenal jasa. Tidak mengenal perbuatan. La arah perbahanen kita iselamatken. La arah amal. Tapi berdasar kepada iman kepada Yesus Kristus dan karya keselamatan yang dilakukannya. Maka i bas Roma 1 ayat 16 sampai 17 ikataken, "Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh akan Injil, karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang percaya, pertama-tama kepada orang Yahudi, tetapi juga kepada orang Yunani. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman. Seperti ada yang tertulis, orang benar akan hidup oleh iman." Jadi, adi siperdiateken i jenda kekelengen Tuhan, maka kai si maksudken Paulus man surat Roma enda, bahwa tidak ada letak di sana jasa. Dari iman kepada iman, ya. Dari iman kepada iman. Dan orang benar hidup oleh iman karena perbuatannya. Jadi kekelengen Tuhan tentu lengkap nge ndai di sini bas konfesita, di manakah letak perbuatan itu, bagian terakhir dari si ingetkenna. Jadi orang yang beriman itu hidup dalam pertobatan. Ya, hidup dalam pertobatan, dia kembali kepada Allah dan berubah orientasi hidupnya. Dan itu mungkin kata-kata yang sangat populer. Kalaupun ada melala situhuna, ya, ada banyak kata yang menunjukkan istilah pertobatan, tapi dua yang sangat terkenal. Di dalam bahasa Ibraninya syuv, itu ya, kembali, dan di dalam bahasa Yunani itu yang sering kita dengar juga adalah metanoia, ya. Metanoia atau pertobatan. Lit perubahan i je, ada berubah wujud seperti metamorfosis, ya, yang terjadi dari ulat ke kupu-kupu. Itu terjadi metamorfosis, itu adalah sejajar dengan pemahaman arti kata metanoia, arti bertobat. Jadi dua bertobat itu, kita bisa kembali kepada Allah dan kita memiliki perubahan orientasi hidup. Itulah metanoia. Jadi labo wujud kulanta si berubah, ya. Kalaupun itu bisa juga berubah. Artinya berubah bagenda. Pernah lit pertua ersaksi, lit tandaina sekalak guru sibaso, ya, dukun, guru sibaso si ertobat, nca ia bertobat ndai reh mudahna idahna, ertina mungkin dia semakin tenang, semakin sejahtera, sehingga memiliki perubahan wujud yang lebih baik. Tapi si paling penting i je tentu labo secara fisikna, tapi adalah perubahan orientasi hidup, ya. Bagaimana dia kembali dipulihkan, citra Allah yang hilang itu kembali ditemukan di dalam hubungannya, relasi yang baru dengan Kristus. Jadi ada dua Taman Eden, ya, ada dua taman. Yang pertama Taman Eden itu perwakilan ketika manusia itu memberontak dan seluruh keturunan Adam dan Hawa kita telah berdosa, telah diusir dari Taman Eden itu. Tetapi ada taman yang kedua, yaitu Taman Getsemani. Itu perwakilan ketaatan. Bagaimana Kristus taat membayar segala upah dosa kita. Di sana dia berdoa sampai peluhnya jatuh seperti titik-titik darah. Itu adalah gambaran bagaimana pemberontakan yang dilakukan manusia itu dibayar ketaatan oleh Yesus sampai ketaatannya itu, ya, di kayu salib, seperti apa yang diungkapkan Filipi 2 ayat 5 sampai 11. Situriken i je uga Yesus belajar taat sampai di kayu salib. Setia ia gelah banci kita kerina terkelin. Jadi Kristus jelas, ya, satu-satunya juru selamat, karena dia yang membayar segala upah dosa, yaitu kematian, melalui penebusan yang sempurna yang dia lakukan melalui ketaatannya kepada Allah. Dia taat sampai mati untuk menebus dan membayar segala pemberontakan kita. Kita yang harusnya terusir untuk selama-lamanya dari hubungan yang benar dengan Tuhan, dari persekutuan yang benar dengan Tuhan. Hanya Kristus yang dapat menyatukan dan tidak ada yang lain. Dan itu sangat eksklusif, Johannes Calvin mengatakan. Tidak ada jalan yang lain untuk datang kepada Bapa. Dan dia kutip itu, ya, dari Yohanes pasal yang ke-14. Bahwa hanya Kristus adalah satu-satunya dan hanya Dia yang berani mengatakan dan satu-satunya yang pernah mengatakan, "Akulah jalan, kehidupan, dan kebenaran." Tidak ada orang yang berani mengatakan, "Aku adalah kehidupan," selain Yesus. Ise pe la pernah pangatakenca si e. Sebab kerinana tading kerina bas kuburen. Semua pendiri agama kuburannya terisi. Hanya kuburan Kristus yang kosong. Dan itulah sempurnanya penebusan yang dilakukan Kristus, karena dia tidak hanya sekedar mati. Kalau dia hanya mati dan tidak bangkit, maka sia-sia me kinitekenndu, nina, sia-sia me berita si peseh kami, nina Paulus man perpulungen Korinti i bas 1 Korinti 15. Maka sia-sia me berita si peseh kami, adi Kristus kin la ipekeke i bas si mate nari. Janah adi terjengkeke labo ka ia ku surga, maka labo ka lit pengarapenta doni enda ka ngenca, tapi lit kehidupan yang kekal, seperti yang diajarkan Kristus Tuhan man banta. Janah e idatken arah kiniteken man Yesus ngenca. Ya, arah kiniteken man bana ngenca. Dan hidup dalam keselamatan adalah hidup dalam ucapan syukur. Enda ndai si singetkenna bagian terakhir konfesita. Orang yang memberi dalam iman tetap rendah hati, karena tindakannya adalah ucapan syukur, bukan jasa dan prestasi. Kristus adalah teladan kita. Ya, ini bagian piga-piga kutipan i bas Johannes Calvin nari. Yang bergaul dengan Yesus adalah orang yang telah menerima pengetahuan yang benar mengenai Dia dari firman Allah. Maka em Kristus teladanta nina Bapa Gerejanta, ya. Ketika kita bergaul dengan Yesus, berarti itu merupakan bukti kita menerima pengetahuan yang benar tentang Dia melalui firman Allah, melalui Alkitab. Yang perlu adalah kesungguhan. Ya. Kalaupun kita belum sempurna pada saat ini, kita akan disempurnakan ketika kita sungguh-sungguh di dalam iman dan pengharapan kepada Sang Juru Selamat. Yang perlu adalah kesungguhan kalaupun tidak sempurna, dan kita harus melayani sesama. Ini adalah buah daripada keselamatan. Orang yang diselamatkan tidak akan pernah diam. Orang yang sudah diselamatkan itu akan berbuat sesuatu untuk menunjukkan bahwa keselamatan itu sungguh-sungguh dia miliki dalam hidupnya. Maka kalak si enggo iselamatken kekelengen Tuhan, dia akan selalu ingin berbuat sesuatu dan terus berbuat sesuatu i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka, labo salah, ya. Salah satu gambaran ajaran Yesus, maka itandai me jelma arah, maka itandai me arah buahna nina, ya, sada kayu, sada sinuan-sinuan, itandai arah buahna. Buah kai si hasilkenna, ya. Jadi, maksudkenna maka siidah buah e penting. Maka adi la kam erbuah nina Yesus, itektek me. Dahan si la erbuah itektek, ya, Johanes 5, si inget kerna pokok anggur. Dahan si la erbuah itektek. Sebab adi la ia erbuah, buktiken dia sebenarnya belum menerima Yesus. Orang yang menerima Yesus itu adalah hidup dalam keselamatan, dan hidup dalam keselamatan itu adalah berbuah. Berbuah itu kan sebenarnya sudah mulai dia berguna bagi orang, sebab buah tidak untuk pokoknya, tapi buah itu adalah untuk yang lain, untuk orang lain. Jadi, adi tandana kita enggo iselamatken, maka erbuah me kita, lit gunana kita man kalak si deban. Janah lanai bo kita nuntut kalak si deban, tapi kita enggo erguna man kalak si deban. Jadi, enda akap kami lebe si banci peseh kami, waktuna lewat, akap kami asa kai si tentuken, sentabi ka kami arah waktu si enggo lewat enda, e maka iendesken kami lebe man moderatorta. Bujur, Pendeta, waktuna langa bo lewat, bahkan kurang 7 menit nari. Jadi pemaparanndu cukup padat dan banci ierti kami. Tentu la iulihi kami enda, kita mungkin lebih cenderung nanti untuk berdiskusi. Ya, jadi banci kita nungkun, baik di paparan yang disampaikan oleh pendeta kita, entah ada hal-hal lain yang menyangkut bas ukurta, sangkut bas ukurta sedekah enda seolah belum ada jawaban, enda pe banci ka sisungkun genduari bagi akap kami. Jadi, gelah lebih ertorosen ia, sipake saja termen ya. Adi banci kari telu termen, telu lang dua lah gia. Penungkunenta, adi banci singkat, padat, ras gampang dimengerti. Maksud kami, ula kari sanga kita nungkun, kita menerangkan bage. Tapi kita nungkun lebe kai si kurang jelas bas kita. Si enggo nunjuk tangan, e me pertuanta, Pertua Emeritus Bapak Indira, sada, apai denga kita, gelah si data lebe. Bapak Erwin Manik, ya? Ya. PM. Ulang Joshua. Ya, Ulang Joshua, sentabi. Apai denga si termonitor kami dua. Ada lagi? Bapak Ji, Bapak Ji. Bapak, Pertua Bapak Enji. Bapak Enji. Ya, Pertua Bapak Enji. Ya, Pertua Bapak Enji. Ipersingken kami man bandu Pertua Emeritus Bapak Indira Bulang Arka. Waktunta sangat singkat, ya, maka singkat padat. Persilakan. Bujur, bujur moderator, bujur man bandu Pendeta Bangun. Jadi, kalau kami selalu di dalam pelayanan kami mengajak kita semua untuk memahami konfesi GBKP. Jadi, pada kesempatan ini kami juga merasa mendapatkan pencerahan, ya, atas satu bagian dari konfesi, malah bagian yang paling penting begitu. Karena inilah yang akan kita kejar dalam beriman. Penungkunen kami bagenda, Pendeta. Adi agama sebelahna bagi nindu ndai, i bas penghakiman, itimbang me kai si mehuli si ban, ras kai si la mehuli, ras kai amal si ban, ras la si bereken bage. Adi beraten kai si mehuli si ban, enggo masuk kita ku surga bage. Nah, penungkunen kami adi bas kinitekenta, kai nge si terjadi bas penghakiman e, bujur. Bujur. Man Bulang Joshua. Silakan, unmute dulu. Unmute dulu be, Ma. Oh, unmute dulu be, tolong, host, kam unmute-ken dulu. Ya, enggo. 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 Bujur, Pendeta Bangun, sangat luar biasa penjelasanndu bahwa kita itu sebenarnya menerima keselamatan itu adalah anugerah. Saya sangat singkat pertanyaan saya, Pendeta Bangun. I bas perjumpaan, di teman-teman dan nunggu ini, siapa yang sudah pasti akan masuk surga? Siapa yang menurut Anda bahwa di ruangan ini udah ada yang diselamatkan? Maka saya pun berdiri. Jadi ningku bangku, aku enggo diselamatkan. Salah atau tidak, Bu? Ya. Silanjutken, bujur ma. Pertua Bapak NJ Sembiring. Bujur, i bas kesempatan enda, ateku nungkun man bandu, Pendeta, bagus topik i bas enda. Aku nungkun sada lebe, jaminan i bas keselamatenta, menurut si terangkenndu ndai mekap, Yesus. Adi tek kita man Yesus, maka kita selamat kerna anugerahna. Jadi, nungkun ateku i bas Perjanjian Lama, kai nge enda si banci jaminen man kerina si nggeluh i bas Perjanjian Lama, maka ia lit sada ukuren kal si banci memastiken maka ia enggo seh bas keselamaten. Enda me sada. Si peduaken, penungkunenku, ence manusia enggo erdosa, enggo iselamatken bagi si terangkenndu ndai enggo selamat ia, kondisi si manusia si gundari si enggo selamat, hidupenna, kai nge enda bedana ras manusia si pertama si ciptaken Dibata, si lenga ia ndabuh i bas dosa? Apakah enda berbeda nge ntah seri nge statusna? Bujur, Pendeta. Ya, bujur, i bas kam telu pertua kami, dua pertua, sada pertua emeritus, sada pertuanta, sada mantan pertuanta, bage ketua, mantan ketua runggunta. La pada ulihi kami, Pendeta, ma tercatat nge ndai. Apa si kurang jelas banci ka nge ulihi kami. Nomor sada ndai arah Pertua Emeritus Bapak Indira Sembiring, adi bas agama sebelah, i bas hari penghakiman, ada di sana timbangan, neraca. Adi la lan pahalandu dosa-dosandu, masuk neraka, masuk surga kam, adi lan dosandu, bengket neraka, bage me kira-kira. Adi bas kinitekenta, uga nge si terjadi i bas hari penghakiman. Enda sada. Si peduaken, saya berkata saya sudah pasti diselamatkan. Salah atau tidak ini? I bas sada forum misalnya, siapa yang sudah merasa selamatkan, tunjuk tangan langsung berdiri. Aku yakin aku sudah selamatkan. Apakah salah atau tidak imanku seperti itu? Si peteluken, jaminan keselamatan bas zaman genduari eme diberikan oleh Yesus. Bas zaman Perjanjian Lama, kai nge jaminan kalak enda untuk selamat? Ras, adi genduari si peduaken, adi genduari aku enggo iselamatken. Apakah samanya aku atau berbeda dengan manusia sebelum jatuh ke dalam dosa? Adam ras Hawa, bagenda me kira-kira. Bujur, silakan kami. Bujur. Perlu orang tua kami si enggo mereken respon, ya, bas perjumpanta sendah. Si tentuna topik enda penting, janah topik enda situhuna sangat luas, ya, sangat luas sekali. Adi bas sekolah pe ndekah nge enda mpelajarisa topik ku topik ras debanna kerinana. Janah tentu secara sederhana man banta, piga-piga ndai penungkunen si sehken bas kekelengen ta ndai, bas Bapak Indira, ya, Sembiring Milala, soal ndai penghakimen, ya, uga adi bas temanta enda itimbang nina, ma bage, antara kebaikan, perbuahenna si mehuli ras si la mehuli, lit malekat si ncatatsa, maka pagi itimbang, adi ku si mehuli, maka ia pagi ku surga, adi la, buen si la mehuli, maka enda pagi ndatken penghukumen. Jadi, adi jelas siidah, bas pengakun kinitekenta enggo lit situhuna ikataken, ya. Adi si inget pengakun kiniteken rasuli, pengakun si belasken kita tep-tep minggu, batang belinna enggo lit i je situhuna. Adi si nin, maka aku tek man Yesus Kristus, ya, Anakna si tonggal Tuhanta, ya, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nudona nari, si so keliamen, maka seterusna, adi kayu, nipakun kayu persilang, mate, kuburken, jenari reh me ia pagi. Jadi sidah bas pengakun kinitekenta jelas maka ikataken reh me ia pagi ngeranaken nina bas cakap Karona, menghakimi yang hidup dan yang mati. Jadi tentu iserapken pagi je apai kalak si selamatken, apai si lang. Tentu kita dihakimi untuk dilepaskan. Jadi kita dihakimi untuk dilepaskan karena kita, sang hakim itu sendiri adalah sang pembela kita. Ya. Jadi ia me si nelamatken kita, si tentuna kai dasarna kita selamatken, bukan karena kebaikan kita, ndai jelas, Efesus ndai, tapi karena iman kita. Jadi lit si idah maka adi gelgel telu ninta me bage prinsip Protestan, ya. Tapi situhuna lima ia kerintina. Si pertama lebe emkap hanya Alkitab, sola scriptura. Ya. Dan jadi ajaran Alkitab e bage, bagi si kataken kita bas pengakun kiniteken iman rasuli. Engkai maka kataken pengakun kiniteken iman rasuli? Karena itu diyakini dari tradisi adalah para rasul yang merumuskannya. Ia si ngerumuskenca maka ia pagi reh menghakimi. Ya, jadi arah tradisi ras arah Pustaka Si Badia. Jadi sola scriptura, enda si pertama. Si peduaken emkap sola gratia, hanya karena anugerah Tuhan kita diselamatkan. Si peteluken enda ndai si mbue cakapken berngi sendah, emkap sola fide, hanya karena iman, ya, kita diselamatkan. Janah si peempatken emkap solus Christus, hanya Yesus Kristus satu-satunya juru selamat. Janah si pelimaken emkap soli Deo Gloria, hanya kemuliaan Tuhan menjadi tujuan apapun yang dilakukan setiap orang percaya. Jadi jelas maka si idah bas penghakimen pagi bas kerehen Yesus pedua, labo pedua kaliken ninta, bahasa si genduari si megati si semalken, i bas kerehenna mulihken. Jadi si megati lebih semal gundari pake, i bas kerehenna mulihken, ya, kedatangannya kembali, i jem pagi ia si idah menghakimi bagi pengakun kiniteken, bas pengakun kinitekenta si iakuken kita tep-tep minggu. Jadi bedana kari je, maka orang yang tidak percaya akan dihakimi untuk dihukum, tapi kita akan mengalami penghakiman untuk dilepaskan. Jadi tentu kita dilepaskan karena iman kepada Yesus Kristus. Maka si peduaken bas mama ndai, aku menarik ndai si katakenna maka nina, enda pe megati bas KKI terjadi, kai si singetken ndai mama Manik. Maka adi lit kalak nungkun, ya, siapa yang masuk surga? Jadi memang enda fenomena me bage bas KKI megati, aku kuinget pendetanta Kong Sikaban pernah ia cerita, i bas sada jambur, ya, i bas sada jambur i kuta, kerina pulung i je anggotanta bas jambur ndai, bas sada kuta sanga ia erban KKI, nungkun ia, ya, nungkun ia, "Enggo me kapndu kam ku surga?" nina pendetanta enda nungkun. Sada pe ngatakenca la ia yakin ku surga i bas jambur ndai. Maka i je situhuna lit sada si turah bas ukur pendetanta, maka lenga kapna berhasil pengajaren si iban kita rusur i bas tengah-tengah gerejanta meyakinken kalak ia ku surga. E maka kai nina ndai mama ndai situhuna, adi man banta situhuna keselamaten e, ya, keselamaten tah pe istilah si mubaci kai pake bengket ku bas kerajaan surga e, situhuna itu adalah sebuah kepastian. Itu adalah sebuah kepastian. Jadi la perlu iraguken, labo ka ngatakenca kita meganjang rukur. La ngatakenca kita meganjang rukur adi lit kepastian keselamaten e man banta. Janah kepastian keselamaten e siban labo erkiteken kebeluhenta. Tapi memang erkiteken perkuah ate Tuhan, pemilihenna. Adi istilah si pake Johannes Calvin, Epesus 1 ayat 4. Si megati pakena. Maka, ope denga doni enda pe itepa kam enggo ipilih, iserapken. Ya. Jadi itu rancangan keselamatan yang pasti man kalak si tek maka man bana la lit keraguan nandangi keselamaten. Jadi, enda apresiasi kami adi tep-tep anak Tuhan, dia memiliki keyakinan sungguh-sungguh dalam iman, bukan dalam kesombongan, bahwa dia adalah milik Tuhan, karena dia percaya kepada karya keselamatan yang dibawa Kristus Tuhan kepada kita. E maka ndai kekelengenta, ya, i bas Sembiring mergana, kerna jaminen keselamaten, kerna, ya, apa jaminen keselamaten, bage pe, Jaminan keselamatan di Perjanjian Baru adalah Yesus Kristus. Oh, iya, uga iya. Enda si bas Perjanjian Lama. Oke, oke. Jadi bas Perjanjian Lama. Jadi tentu bagenda. Adi siperdiateken, lit nge kalak iselamatken Perjanjian Lama? Tentu lit. Buktina ise? Buktina melala, ya, bagi Elia umpamana, maka siidah iangkat dia langsung ke surga. Itu bukti konkret yang dapat kita lihat, ya. Buktina bagi Elia, ya, bagi ia iangkat langsung ke surga umpamana. Bagi Metusaleh, ya, si ija ikataken ia imam rasa lalap, dan seterusna. Jadi, kekelengen ni Tuhan jelas arah fakta Alkitab, Perjanjian Lama itu sudah ada keselamatan. Keselamatan ija letakna? Tetap i bas Tuhan. Sumber keselamatan la pernah bas manusia, tapi bas pemilihan Tuhan, bas kedaulatan Tuhan, nandangi kalak si pilihna, itu kedaulatan Tuhan. Janah siidah i je tetap labo bas manusia. Adi siperdiateken maka i bas kelasempurnan ipilih Tuhan nge tetap manusia i bas padan si ndekah. Siperdiateken maka kalak pilih-pilih, orang yang dipilih Tuhan juga itu semuanya bukan orang-orang yang baik-baik. Adi sinin saja bas terombo Yesus, ya, silsilah Yesus. Bas Matius bindu 1, yang menjadi silsilah keluarga Yesus, atau menjadi silsilah Tuhan Yesus. Maka siidah i je lit diberu Rahab. Ya. Rahab kita tahu bahwa dia adalah pelacur di gerbang kota Yeriho. Tapi dia menjadi bagian nenek buyut daripada Yesus. Ia menjadi bagian nini tudung Yesus, sekalak pelacur si gelarna Rahab. Janah ia ipilih Tuhan, janah ia bertobat kenca iselamatkenna mata-mata, sebab i bas kiniteken Rahab, enggo ibereken Dibata bangsa enda man bangsandu, nina, ya. Enggo ibereken Tuhan bangsa enda man bangsandu, nina man mata-mata si iselamatkenna, mata-mata Israel si iselamatken Rahab enda. Kekelengen ni Tuhan, janah kiniteken Rahab enda diperhitungken. Maka siidah enda i bas Ibrani 11, ya. Enda orang-orang Perjanjian Lama si siingetken i bas Ibrani pasal yang ke-11. Maka imannya diperhitungkan, maka siperdiateken, kekelengen ni Tuhan. Gelah siidah i bas Ibrani pasal yang ke-11. Piga je siingetkenna. Mulai umpamana bas ayat 4. Karena iman Habel telah mempersembahkan kepada Allah korban yang lebih baik. Ayat 5, karena iman Henoh terangkat. Ya. Ayat 7, karena iman Nuh. Karena iman Abraham taat. Karena iman Sara beroleh kekuatan. Jadi siidah tokoh-tokoh Perjanjian Lama siingetkenna. Jadi jelas itu karena kedaulatan Allah dan karena iman mereka, ketaatan mereka kepada Allah. Jadi ia siidah i bas padan si ndekah, si siingetken pe i bas Ibrani pasal yang ke-11. E maka ndai si peduaken, manusia sope erdosa ras kenca erdosa. Jadi nina Johannes Calvin, kenca kita itebus pe kita belum sempurna. Dalam arti kita masih memiliki kekurangan. Enggo pe kita itebus dalam arti bas kegeluhenta secara real, kita masih memiliki kekurangan, nina Johannes Calvin. Dan itu menyebabkan kita terus berharap dan terus disempurnakan dalam proses. E maka adi siingetken Paulus i bas Efesus 4, kita memang dalam tahap dua, ya, dua yang dipakai Paulus dalam proses kehidupan kita. Kalaupun kita sudah menjadi anak-anak Tuhan, kita dalam proses penyempurnaan. Ada dua yang dipakai. Yang pertama itu dalam Efesus pasal yang keempat, maka istilah i je si ipake emkap uga kita semakin dewasa nanti sampai ke tingkat kedewasan Kristus si sempurna. Jadi Kristus yang pagi erbanca kita sempurna, tapi kita dalam proses ke sana, ya, dalam proses ke sana. E maka ndai si isingetken Johannes Calvin, bukan kesempurnaan kita pada saat ini ukurannya, tapi kesungguhan kita, apakah memang sungguh-sungguh kita beriman? Apakah sungguh-sungguh kita mau terus diubah, gitu ya. Enda si pertaruhkan Johannes Calvin adalah kesungguhan kita beriman, bukan kesempurnaan kita. Kalaupun kita belum sempurna saat ini, tidak masalah. Ya. Tetapi kita mau disempurnakan dalam proses waktu sampai Kristus kembali. Nah, jadi si isingetken si pemena, si peduaken ikataken seperti tanaman, ya. Kolose 2 pe umpamana, berakarlah dalam Kristus. Jadi berakar itu adalah sebuah proses pertumbuhan terus-menerus sampai kita menghasilkan buah sorgawi. Jadi dua enda kap kami ngatakenca, maka enggo pe kita itebus, kita masih belum seutuhnya, kita masih dalam proses terus sampai Kristus kembali dalam kesempurnaannya. Maka em akap kami proses si perlu sidalini alu kesetian seh pagi Yesus reh mulihken ku dunia enda. Ngalo-ngalo kita kerinana. Em kuakap lebe i bas ndai respon teman-temanta, bujur. Ya. Bujur, sentabi man bandu si penungkun pertama, kita tidak berikan kesempatan untuk respon, ya. Kita waktunta sangat singkat. Ya, maka silanjutken ku termin kedua. Enggo i-booking enda, lit empat kalak sinturangta si enggo booking tempat di termin yang sesi yang kedua, tanya jawab ini. Pertama, ke Bapak Pertuanta Bapak Ipana, kemudian sinturangta Regina Hutapea, sinturangta Gindar Sembiring, sinturangta Lois Amal. Akap kami langsung saja, penungkunta cepat, singkat, tepat. Ula melala sa penungkun, maksud kami sada atau dua, satu atau dua. Ula kari lima ka ntah pitu penungkun, latih cakap mungkin. Man bandu lebe, Pertua Iskandar Ginting. Bujur, Abang Pertua Bapa Rai, mohon izin bertanya, Pak Pendeta, bujur i bas sebagai narasumber i bas PJ-ta berngi enda. Penungkunen kami tadi, Johannes Calvin mengatakan, citra Allah oleh karena iman kita, maka kebaikan itu akan kita lakukan dalam hidup kita. Yang menjadi sesuatu yang menggelitik dalam hati saya, Pak Pendeta, bagaimana dengan agama lain yang sama sekali tidak mengenal Kristus, tapi mereka melakukan kebaikan? Apakah nanti di akhir penghakiman, bagaimana perhitungan yang kita katakan anugerah itu adalah dari Tuhan soal keselamatan? Sedangkan kita melihat bahwa tadi dikatakannya, "Seluruh kaum di muka bumi akan Saya berkati, Saya beri anugerah." Sitik penungkunen kami, Pak Pendeta. Bujur. Bujur. Peduaken, siniturangta, tabi gelar di kami ya, Regina Hutapea. Ya, terima kasih moderator. Bujur Pendeta, mencermati tentang anugerah tadi yang katanya kita belum layak atau tidak layak, timbul pertanyaan saya tiga. Pertama, dapatkah orang Kristen kehilangan keselamatan? Yang kedua, apakah jaminan keselamatan itu menjadi izin untuk berbuat dosa? Ketiga, apa yang terjadi pada bayi dan anak-anak yang kecil, yang masih kecil ketika mereka meninggal? Bujur. Bujur. Silanjutkan. Siniturangta Loise Amal. Ipersilakan kami. Bujur, Pak Pertua. Penungkunenku singkat saja. Tadi telah dijelaskan dogma tentang keselamatan, begitu juga ada sebersit dogma tentang dosa. Nah, di antara dua ini ada anugerah untuk menerima keselamatan itu, tapi harus ada iman. Sementara kalau manusia memiliki iman sebiji sawi saja pun bisa memindahkan gunung. Nah, jadi iman yang seperti apa yang harus kita miliki? Katanya tadi Pak Pendeta nggak usah sempurna pun nggak apa-apa. Nah, kalau nggak sempurna kan suam-suam kuku saja udah cukup. Berarti ya bisa dong suam-suam kuku gitu. Bujur, Pak Pendeta. Bujur. Ya, langsung man bandu Pendeta. Ya. Satu lagi, Pak Gindar Sembiring. Oh, Langsung saja ya. Oh iya, maaf ya. Ya, terlompat ya. Misalnya kami man bandu Abang Gintar Sembiring. Ya, maaf. Bujur. Jadi aku pertanyaanku, jadi ini kan jadi pergumulan masalah yang menerima keselamatan ini berkaitan dengan pernyataan bahwa kalau tetangga sebelah kan juga mengatakan sejelek-jeleknya istilahnya agama kita, yang mengikut agama kita ini pasti masuk surga, katanya begitu. Artinya label agama itulah yang mengatakan, memastikan akan masuk surga. Di kita juga begitu. Yang mengenal percaya kepada Kristus masuk surga, percaya. Tetapi kan intinya kan iman Kristus itu yang menyelamatkan kita. Intinya di situ adalah iman. Iman itu, mengimani itu kan melaksanakan firman Tuhan. Berarti kan perbuatan. Melakukan sesuatu sesuai dengan firman Tuhan. Jadi kalau kita katakan, bukan perbuatanmu yang menyelamatkan kamu, tetapi iman kamu. Berarti kan perbuatan kita yang menyelamatkan kita, bukan soal mengenal Kristus. Tidak segitu. Ini kan cara berbicara orang yang berpikir skeptis, artinya dangkal. Yang penting yang masuk Kristen, percaya kepada Tuhan Yesus, masuk surga. Itu begitu, skeptisnya seperti itu. Begitu juga tetangga sebelah. Sejelek-jeleknya kita, yang masuk agama kita ini, pasti masuk surga. Ada yang menyatakan begitu. Mereka itu gitu loh. Nah, jadi kita juga kalau pernyataan tadi Bapak Pendeta itu seperti itu juga. Kalau kita berpikirnya kan, aku nggak melakukan apa-apa pun sebagaimana ajaran iman percaya kita, berarti kita sudah masuk surga. Kan begitu? Tetapi kalau pengertian iman itu kan mengimani firman Tuhan, berarti melakukan ajaran-ajaran sebagaimana yang tertulis di dalam firman. Nah, saya kira begitu. Jadi kita ini perlu penjelasan yang sangat detail. Jadi jangan percaya kepada Yesus Kristus sudah masuk surga. Tidak begitu. Karena di situ adalah iman percaya. Iman percaya itu adalah berbuat, melakukan. Nah, ini mungkin sedikit, mudah-mudahan bisa di ini ya, diberikan suatu pencerahan kepada saya khususnya, ya. Tapi mudah-mudahan dengan teman-teman juga. Bujur, bujur juga. Oke, bujur. Lit denga piga-piga kap kami si tinari ya, kita usahakan nanti di waktunta si empat enda lebe. Ulih kami Pendeta Pertua Iskandar Ginting, citra Allah membuat kita mampu melakukan kebaikan. Bagaimana dengan teman-temanta yang tidak mengenal Yesus? Mereka juga kan melakukan kebaikan kurang lebih. Si peduaken ndai dari Hutapea, Hutapea. Apakah keselamatan itu bisa hilang? Sada. Keduaken, apakah jaminan keselamatan itu adalah sebuah lisensi sehingga kita bisa melakukan dosa? Kurang lebih sama ini dengan pertanyaan Abang Gintar Sembiring ndai. Bagi bayi, bagaimana konsep keselamatan bayi? Mencegah ndai, senina turangta Lose Amal, keselamatan dan iman, ada dua dogma tadi, dogma keselamatan dan ada dosa. Bukan deh, lupa, la tercatat aku, ada pedas-pedas kan. Ulihindu sekali, Lois Amal, keselamatan dan iman dari dua dogmanya kan begitu. Coba ulihindu kentisik kal. Halo? Yang saya bilang tadi dalam penjelasannya ada dogma keselamatan, juga dijelaskan Pak Pendeta ada dogma tentang dosa. Iya, jadi iya. Di dalam dogma keselamatan dan dosa ini tercermin ada anugerah di sana supaya kita bisa masuk surga. Dan supaya kita bisa menerima anugerah itu, kita harus memiliki iman. Sementara sekecil biji sesawi pun kita memiliki iman, itu bisa memindahkan gunung. Itu kata Alkitab, kata firman Tuhan. Nah, iman yang seperti apa sih yang harus kita miliki sehingga kita mendapatkan anugerah? Apakah bisa iman yang suam-suam kuku? Nggak masalah, katanya. Jadi saya juga agak bimbang juga ini. Berarti saya bisa melakukan dosa dan bisa juga melakukan kebenaran. Bujur. Bujur. Ya, kap kami lain ulihi kami. Encege, keempat, ndai dari Abang Gintar Sembiring. Kurang lebih sebenarnya di sini nina adi enggo ngaku Yesus begitu saja, apakah sudah pasti itu selamat? Bage biasana si kata-kataken. Sementara iman itu kan harus dengan perbuatan, harus kita imani. Silakan Pendeta. Ya. Bujur, Pak, si lanjut ya, Bang? Ya, ya, ya. Si lanjut. Oke, oke. Adi ini kari apa si salah penungkunen, entah kurang terang, kusungkun kam ula ya, Bang, perbahan agak cepat-cepat ndai. Teman-temanta la tercatat aku memang kerina secara baik. Si pertama ndai adalah kira-kira pertanyaannya emkap tidak mengenai anugerah, tidak kebaikan dalam hidup kita, tidak mengenal. Coba si pertama aja lebe, Bang, kentisik, Bang. Ulihindu si pertama, Bang. Citra Allah membuat kita mampu melakukan kebaikan. Nah, yang pertama aja, ya. Bagaimana dengan di agama lain, bage kurang lebih? Oh, iya, iya. Iya. Kebaikan yang ada di agama lain, ya. Iya. Jadi, tentu kita bagenda, perbahan kita memiliki sola scriptura, hidup arah kebenaran firman Tuhan, i je nari nge dasarta maka banci kita nuriken kerna kai si jadi pokok kinitekenta, doktrinta. Sebab kita harus kembali ke Alkitab. Jadi, bas Alkitab ndai situhuna kutip kami sada ayat sangat penting. I bas Ibrani 11 ayat 6, ya. Ibrani 11 ayat 6 ndai, kuogeken ya, lengkapna bagenda nina. Tetapi tanpa iman, tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, ia harus percaya. Jadi siidah tanpa iman, nina, ya, tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Jadi sangat gamblang kel e situhuna kai si maksudken penulis Ibrani. Maka tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Ertina maka enggo pe kita Kristen, ula padahal lebe agama si deban. Lit pe si ban mehuli, adi perbahanenta la erpalasken kinitekenta, itu tidak diperhitungkan, tidak berkenan bagi Tuhan. Jadi ndai da kam siidah, maka kebaikan-kebaikan manusia itu, ya, kebaikan tanpa iman itu tidak diperhitungkan, janah enda me si ikataken Pustaka Si Badia. Ya, engkai? Sebab jelas ndai, bandingenna ndai emkap Jesaya, ya, Jesaya 64 ndai. Enda dua ayat si saling berkaitan ia, si perlu siperdiateken. Ndai i bas Jesaya, siperdiateken ndai, ya, Jesaya 64 ndai, maka isingetken ndai ayat yang ke-6, ya, bagenda nina, "Demikian kami sekalian seperti orang najis, dan segala kesalehan kami," kesalehan e termasuk kebaikan e di dalamna, ya. Adi cakap Karo kiniulin kami nina, melket. "Segala kesalehan kami seperti kain kotor. Kami sekalian menjadi layu seperti daun dan lenyap oleh kejahatan kami." Jadi kesalehenta pe labo diperhitungkan tanpa iman. E maka ndai siidah Ibrani pasal 11 ndai. Kerina kalak Perjanjian Lama ndai karena iman, karena iman nina. Jadi siidah maka si bagian si pertama gelah siidah kai penungkunen kekelengenta. Maka iman itu menjadi penentu akan diperhitungkan perbuatan itu. Jadi labo perbuatan e saja, perbuatan e oke, tapi apakah berdasar iman atau tidak? E maka si peduaken ndai, dapatkah orang Kristen kehilangan keselamatan? Adi nina Johannes Calvin, ya, bas ajaran Bapa Gerejanta Johannes Calvin, orang yang dipilih itu dipelihara Tuhan. Bage nina, ya. Dipelihara Tuhan orang yang dipilih. Jadi, lit kepastian keselamatan man kalak si ipilih, si enggo itetapkenna, ipelihara Tuhan ia nina. Jadi ipelihara maksudna maka tupung kita kote pe ipegegehi Tuhan kita. Jadi uga adi lit kalak si, ya, kari enggo masuk ku predestinasi me bage, uga kalak si lit, kalak Kristen si la jera seh matena. Ku je kari penungkunenna. Seh matena la jera, nda kam lit nge mate bas dosa kalak Kristen enda. Enda bagin si ajaran Calvin bahwa gerejanta, maka dia bukan orang yang terpilih. Ya, bukan yang terpilih. Tapi adi kalak si ipilih Tuhan, maka kalak si ipilih Tuhan e ia la kebenen keselamaten. Ya, sebab ipelihara Tuhan ia i bas tengah-tengah perdadin geluhna. Enda me ajaran Johannes Calvin, ya, ajaran gerejanta pe. Maka si berikut zaman jaminan. Jaminan. Jaminan keselamatan, apakah itu juga merupakan sebuah lisensi, izin untuk dapat melakukan dosa? Enda kesalahan, ya. Jadi memang da kam bagenda. Pelajaran enda situhuna da kam silang-langna sada semester kap situhuna. Tapi iperpadat ia 1 jam bage. Jadi uga me kap ndu banci terang, lo mungkin terang. Aku pe hanya bagian kecil nge enda si kuturiken. Sada bagian terkecil penekanan iman. Ndai lima sola ndai saja, sola skripturana lenga sibahas. Sola grasianya belum kita bahas secara mendetail. Kita hanya sedikit penekanannya ke sola fide-nya, ya, malam ini. Belum lagi solus Kristusnya, belum lagi soli Deo glorianya. Bagian lima denga nge dari intisari pengajaran Protestan. Jadi bagenda jelas perban lenga sempurna berngi enda maka banci lit penungkunen, lit si berkaitan ndai ras kekelengen kami Sembiring mergana, ya. Ya, ya. Karena tempa-tempa kita banci berbuat dosa, itu sama sekali tidak. Jadi bagenda ia. Adi lit kalak si ngataken Kristen erban dosa, itu menandakan dia belum menerima anugerah. Bage ia, apana, keteranganna. Jadi adi lit kalak usur-usurna denga erban dosa, itu merupakan dia belum menerima anugerah Tuhan. Orang yang menerima anugerah Tuhan itu, dia berhenti berbuat dosa. Jadi, kekelengen ni Tuhan, maka lit orientasi baru bas ia. Orientasi baru e maka ndai da kam kalak si memiliki iman itu memiliki, ada dua tadi kata yang saya pakai. Shuv tadi, Perjanjian Lama, berputar dia hidupnya. Kalau dulu dia berbuat jahat, adi bas pertobatan si pake Paulus pe menerangkan shuv itu karena dia orang Yahudi, sangat baik sekali. Adi ise gelgel nangko, nina Paulus ya, adi la kusalah suratna bas Epesus. Ise gelgel nangko gundari nampati ia, erdahin ia alu tutus. Gelah banci nampati. Jadi, pertobatan i je tidak sekedar berhenti. Em luar biasana kata shuv itu ya. Kata metanoia juga, kata berubah wujud itu, berubah, bukan wujudnya atau fisiknya, tapi kehendaknya, orientasi hidupnya yang berubah. Jadi kekelengen ni Tuhan justru bukan hanya sekedar berhenti dia berbuat dosa, orang yang beriman itu, tapi dia berbuah. Tadi kan terakhir saya singgung, sampai dia berbuah. Itulah buah keselamatan. Ndai ma kuban gambar buah anggur ndai. Situhuna dia sampai berbuah. Tidak sekedar berhenti berbuat dosa. Berhenti berbuat dosa itu belum bertobat sungguh-sungguh. Seperti makna shuv tadi. Karena perputarannya 180 derajat. Dulu dia gelgel kam nangko nina. Ise gelgel nangko gundari erdahinlah ia alu tutus. Gelah lit pemere bas ia nampati kalak si deban. Enda surat Paulus e man perpulungen. Jadi la kusalah man perpulungen Epesus e turikenna. Ise si gelgelna. Ertina itu makna hidup baru, itu makna menerima anugerah itu. Jadi kekelengen ni Tuhan justru sangat tidak, apa ya, sangat tidak diizinkan atau labo sitik pe tepat, ya, adi tempa-tempa anugerah itu mentolerir dosa. Sama sekali tidak. Jadi kekelengen ni Tuhan, maka ndai adi kalak si ngaloken anugerah berkaitan pe ndai ras kekelengenta ndai bas Sembiring mergana, itu dia tidak pernah berhenti melakukan kebaikan karena dia didorong dengan ucapan rasa syukur. Seh kal akapna riahna, megahna, kira-kira bagenda ia spiritualitasna. Ise kin nge aku, Tuhan? Maka bage kal kelengna atendu nina aku. Kai nge banci kubahan, Bapa? Gelah banci ncidahken keleng atendu, si bage enggo ulina kualoken. Kai banci kuban man temanku? Kai banci kuban man gerejangku? Man sebelengen rumahku? Kai nge banci kulakoken, Tuhan? Tandana keleng atendu e enggo kualoken. Em situhuna kekelengen ni Tuhan. Jadi, labo ia berhenti, bukan sekadar berhenti, tapi dia justru melakukan kebaikan. di dalam hidupnya. Jadi, tidak di titik nol, umpamana bagenda ya. Adi kita melakukan jahat minus, bertobat itu tidak ke titik nol, tapi dia plus satu, dua, tiga, dan seterusnya. Jadi dia berbuat, berbuat. Tapi berbuat itu bukan karena kebaikan, bukan karena untuk keselamatannya, tapi karena dia sudah diselamatkan. Itu adalah ungkapan rasa syukurnya. Pengataken bujurna e maka nina Paulus, labo lit dalanna kita megah. Kita tidak dapat bermegah diri. Efesus pasal yang kedua. Ya. La lit dalanna kalak mujiken bana nina cakap Karona. Perban kebaikannya itu adalah ucapan syukur, bukan karena jasanya, bukan karena prestasinya. Enda ia kekelengen ni Tuhan ya. Jadi, siidah. Maka si peteluken kerna keselamaten bayi. Memang si agak vakum ya. Alkitab dari Kejadian sampai Wahyu tidak ada berbicara tentang keselamatan bayi. Jadi tidak ada dia berbicara tentang keselamatan bayi. Jadi karena Alkitab tidak berbicara itu, tentu kita sulit mereka-reka apa terhadap bayi ini. Tapi tentu Tuhan yang sang pemilik, dia tahu apa yang terbaik bagi bayi-bayi, bagi bayi-bayi. Tapi Alkitab dia vakum ya, dia tidak berbicara tentang keselamatan bayi, baik dari Kejadian sampai kitab Wahyu. Jadi ya di COGP tidak dia berbicara tentang itu, tapi sieteh ya Allah sang pemilik kehidupannya, biarlah Tuhan yang berlaku kebaikan terhadap bayi-bayi yang meninggal. Maka berikutnya, iman banci nge tidak sempurna, ya. Jadi kira-kira adi sinin kekelengen ni Tuhan, kai ndai si maksudken kekelengenta, ikutip nande sada ayat ya, kerna biji sesawi ya. Jadi adi siidah i jah perumpamaan Yesus kerna iman tentang biji sesawi, adi lit kinitekenndu biji sesawi banci pindahkenndu deleng, i bas erti tentu labo secara hurufiah, tentu enda perumpamaan. Jadi tentu salah sada makna biji sesawi itu kan bertumbuh. Jadi pertumbuhannya itu, ada pertumbuhan yang terjadi di dalam iman itu, ya, adi iman ndai bagi biji sesawi. Jadi apakah, uga nge enda iman si ndatken anugerah? Tentu beriman itu tadi saya kutip tadi ada dua proses. Beriman itu adalah sebuah proses. Adi si kukataken ndai, la kita sempurna gundari, bukan berarti kita labo maka si itolerir iman yang tidak sempurna, labo ku je maksudna. La, umpama gundari lenga pe kita sempurna secara kalak Kristen, lenga kita sempurna gundari, itu tidak menjadi persoalan asalkan kita sungguh-sungguh mau sempurna. Enda penekanan si kusingetken. Sungguh-sungguh mau sempurna. Ertina enda si penting man banta. Apakah memang kita mau sungguh-sungguh untuk diproses Tuhan menjadi anak-anak yang dikasihinya, terus diperbaharui dari hari ke hari? Janah isi pake Paulus, kegeluhenta maka nina tiap wari ipelimbarui Tuhan. Jadi em makna gereja ya. Gereja juga tidak berhenti. Gereja itu bukan gedungnya, tapi kita. Orang Kristen itu tidak berhenti untuk diproses. Jadi adi megia lenga sempurna gundari, tapi kita mau lebih sempurna. Kita tidak mau diam, karena kita bertumbuh. Ndai dua ipake bas Kolose pasal yang kedua, berakarlah engkau dalam Kristus. Janah i bas Efesus 4 ndai, gelah banci kita bertumbuh seh ku bas tingkat kedewasaan Kristus yang sempurna. Jadi kuakap dua enda si ngatakenca maka labo mentolerir ketidaksempurnaan. Tapi kalaupun kita belum sempurna, biarlah kita berproses dengan sungguh-sungguh mau terus disempurnakan. Jadi kuakap si imaksudken i je maka labo maka ula pada kita sempurna, labo ku je, kita mengacu kepada kesempurnaan. Kapankah kita sempurna? Mungkin sampai Kristus datang kembali baru kita disempurnakan secara seutuhnya. Ya, selama perjalanan i doni adalah sebuah proses, tapi kita sungguh-sungguh dan tidak main-main. Tidak main-main bagenda ya contohna kekelengen ni Tuhan. Adi lit bajuta putih, ya. Mentar bajuta, labo sembarangen kita kundul. Yakin kal aku e, putih bersih bajuta, kita tidak akan sembarangan duduk di mana-mana. Tapi kalaupun kita tidak sembarangan duduk di mana-mana, baju putih itu tetap juga kotor. Tapi apakah kita sungguh-sungguh menjaganya atau tidak? Jadi enggo pe sijaga dirinta, kita masih berdosa juga sebenarnya. Tapi Kita dalam proses kesungguhan mau terus dirubah. Maka ada hakikat yang berperang terus dalam diri kita, kalaupun sudah kita ditebus Kristus. Enda me si kataken Paulus i bas Roma pasal yang ke-7, "Kuban pe ateku si mehuli e, rusur si la mehuli kang terdalanken aku," nina. E ngatakenca, "Bukan lagi aku yang melakukan itu." Jadi dia sebenarnya bukan ingin berbuat dosa lagi. Jadi kita telah kehilangan orientasi yang lama. Kita telah memiliki orientasi yang baru, tetapi karena kita masih hidup di tengah-tengah dunia, masih ada si idah bagi pergumulan Paulus i bas Roma pasal yang ke-7. Ada peperangan di sana. Kuban pe ateku si mehuli, megati si la mehuli terdalanken aku. Tapi kune kudalanken si la mehuli, lanai bo aku e, tapi dosa si lit bas aku. Jadi, e ngatakenca maka kita adalah sebuah proses yang terus-menerus. Tetapi bukan berarti dosa itu ditoleransi. Tidak. Ketidaksempurnaan itu labo e jadi perayaken. Kesempurnaan itu menjadi perayaken. Tapi adi la pe kita sempurna wari enda, kita mau disempurnakan hari demi hari. Ecclesia reformata semper reformanda et verbum Dei. Kita gereja harus terus diperimbarui dan terus diperbaharui oleh kebenaran firman Tuhan. Jadi, em prinsip gereja Protestan, si kita tidak berhenti pada status titik pada hari ini, tapi kita mau hidup lebih baik. Besok kita lebih baik dari hari ini. Tekadta terus di dalam iman dan pengharapan kita. Maka ndai, si terakhir ndai, banci sempati sitik, Bang, si terakhir, penungkunen si terakhir. Oh, situhuna kam ulangi tadi dari pertanyaan sebelumnya. Ada kita ini asal enggo tek man Yesus berarti selamat, begitu saja itu pertanyaan. Oh, iya, padahal, iya. Jadi kuakap enggo jawab kami ndai, iya, bahwa beriman itu adalah sebuah proses dan kesungguhannya dituntut di sana, bagaimana kita sungguh-sungguh mau terus diproses Tuhan dari hari ke hari menjadi anak-anak yang terus disempurnakan dalam cinta kasih Tuhan, pemeliharaan Tuhan. Kuakap em lebe si banci peseh kami. Iya, bujur. Semangat kal kita kerina. Bahkan ada telu utang moderator. Pertua Bapa Marco Tarigan, calon pertuanta Ari Sembiring, ras nini turangta Bestari Sembiring. Atena nungkun. Waktunta, menurut jadwal si enggo iaturken, untuk pendeta tinggal 2 menit lagi. Kami permisi man banta, terutama bandu PWG si ngaturken acaranta. Apakah boleh ini si telu enda si layani? Terakhir barangkali, Pertua, bujur. Oh, adi istilah kami jah sangana soro kita kerina bage kami ge. Ya, man bandu, Pertua Marco, senina kami Ari Sembiring, Bestari Sembiring, ganti-ganti kam. Untuk penungkunenndu. Mejuah-juah man banta kerina, mejuah-juah Pendeta i bas penerangenndu, cukup luar biasa, maba dimensi baru man kami. Tiga penungkun kami sitik menggelitik enda, Pendeta. I bas kita liturgi mon-mon, atau mungkin bas ngapul-ngapuli bas kematen. Usur kal bage ninta, bas acara kematen tah bas ngapul-ngapuli, senina turangta si kelengi Tuhan enda, almarhum maksud kami, ia enggo ras Dibata i surga. Bage ninta. Penungkunen kami, enggo me secara teologi, ya pas bagenda bahasata. Bas nge bagenda bahasata, sebab secara teologi, ya, kam kari nerangken salah. Sada penungkun kami, si peduaken, umpamana kita ngeliturgiken lit sada jemaat atau mungkin tah kalak Kristen lah ninta. Iundang kita ngeliturgiken patah penjahat ia. Selama enda pe sieteh ia penjahat bage. Ka nge si pasna kata-kata i bas kita nehken bas liturgi, atau cuma formalitas saja kita sampaikan liturgi itu, kita tahu selama ini kehidupannya seperti apa. Bujur. Liturgi kematian maksudmu gini? Iya, iya. Penguburan, ya? Ya, mungkin tah dia penguburan, ya? Hukuman mati, mungkin hukuman mati atau apa gitu ya. Apa, bagaimana yang pas? Atau pernahkah GBKP melakukan itu? Tah teroris ia minda begitu. Oke, bujur. Lanjut. Apa pe kam labo dalih ya? Ya, kami nu saya, calon pertua Ari Sembiring. Wari Minggu enda tangkuhken pendeta, penyisipennya, pengganti bage. Silakan. Ya, bujur Bang Pertua, bujur. Juah-juah Pendeta. Juah-juah. Sedikit pertanyaan saya, apakah ada penghukuman untuk dosa yang sudah kita perbuat? Karena ada beberapa, ada upah dosa, engkau akan merasakan dibakar dalam ini. Itu yang pertama, adakah penghukumannya? Yang kedua, kalau memang ada penghukumannya, kapankah itu? Apakah pada saat perjalanan hidup kita atau pada saat hari penghakiman? Bujur, itu saja pertanyaan kami, Pendeta. Bujur. Ya, sada nari ndai kam senturang kami Bestari Sembiring. Sebelah mana kami ini ya? Bujur. Silakan. Bujur. Bujur moderator ras Pendeta Bangun. Bujur kila. Enggo begi? Enggo? Begi kila, begi. Oh. Penungkunenku kerna bas Markus 3 ayat 28, 29. Makana i je ijelasken maka kerina dosa banci iampuni nina. Tapi adi kalak si menghujat Roh Kudus tidak akan diampuni selama-lamanya, melainkan karena berbuat dosa kekal. Enda bas Markus, bage pe bas Ibrani 6 ayat 5, 6, makana orang yang sudah pernah mengecap pekerja roh itu kemudian murtad, tidak akan diampuni nina. Berarti dia menyalibkan Yesus kedua kalinya. Enda menghujat Roh Kudus enda gua kin batasenna, tuhuna, Pendeta? Bujur. Ya. Bujur, Tabi. Man bandu langsung, pendeta kami. Ya, oke, bujur. Ya. Bujur man bandu kekelengen kami si telu kalak enggo nungkun, si terakhir enda, puji Tuhan, lit kam tetap merespon, janah bas liturgi enda megati tah pe bas ngapuli, si begi, nini Biring enda seh kal ulina, gua pe enggo me ras Dibata, pindo me cangkulna, berena, bage kira-kira. Kiniulin si megati si klaim ya, dalam arti soal ras Dibata ras debanna. Jadi kuakap soal kita mereken kata pengapul, umpamana di bas tengah-tengah gerejanta, ya. Mejile nge umpamana di soal si ateta, sue ras kinitekenna, ya, maka isikapken Tuhan kegeluhenna sue ras kinitekenna, umpamana. Banci sipake kata-kata si sue ras kinitekenna. Jadi, labo kita mengklaim saya ku surga tah ku neraka. Tapi sue ras kinitekenna, ia nge si ngeteh ras Dibata, uga kin kinitekenna si tuhuna. Jadi kinitekenna banci sipake jadi sukat-sukat soal kerembakenna ras Dibata. Tapi si paling penting kuakap man keluarga si tading nge kita rusur mereken pengapul. Janah uga adi penjahat enda si mate, enda kira-kira enda si peduaken, teroris ka enda, gua ngapulisa. Memang teroris lenga bo pernah siliturgiken sedekah enda. Pengalaman nge maksudku, lenga pernah lit. Tapi kalak si la tutus pernah nge bagelah. Ertina, kalak si la tutus e labo berarti jaminen keselamatenna si perlu situriken. Maka tentu pengapul man keluarga sikataken. Maka kegeluhen orang tuata enda jadi pelajaren man banta kita si tading. Maka adi lit perbahanenna si la mehuli, tentu e jadi persinget man banta. Gelah e jadi pelajaren, janah banci kerina si nur-surna reh ulina i bas pengajari Tuhan Yesus Kristus. E maka nggeluhlah kam kerina keluarga si tading, ula kal sirangi Tuhan Yesus, janah nggeluh kam bas kata Dibata. Jadi, ku je penekanenna, ula ku terorisna ndai, ula ku kejahatenna ndai umpamana, si tekanken piah ateta kari mereken pengapul, reh cedana atena, enda kari tentu la kari seh sura-sura gerejanta. Tapi tentu kita mereken pengajaren si tepat man keluarga si tading, si mate ndai enggo dung tembe-tembena ras Dibata. Kita nge si tading gua keluarga gelah banci reh ulina ndatken pelajaren ia arah ise kin ndai si mate ndai, adi lit perbahanen si la mehuli, e pe erlajar ia gelah ula sempat e terulang umpamana. Kuakap sebatas si e banci sidalan. Uga kerna liturgina penguburen, Pendeta, bage kan penguburen? Adi la ia bas pengepkepen, adi ia bas pengepkepen khusus, tentu lit liturgi bas pengepkepen khusus. Setengah liturgi ia. Jadi lit liturgi sangana ikepkep, ya. Tapi adi la ikepkep tentu anggota, adi anggota tentu lit hakna iliturgiken. Jadi, siidah em kira-kira ya di liturgina pe ibedaken nge adi sangana ikepkep. Janah lit ka megati kalak bagenda nungkun, lit ka piga-piga pandita nungkun baru denga. Lit kalak mindo liturgiken, la anggotata pendeta, liturgiken nge nina. Ban saja liturgi mereken, pakelah kesempaten e merita Berita Si Meriah, adi bere pindona kam erkhotbah, nuriken kerna kebenaran, pakelah kesempaten si e, labo soal liturgina si paling penting. Turikenlah kata Dibata, gelah nca mate bagena keluarga nena, kesempatenndu pindona kam nuriken kata Dibata, ula kal sia-siaken ningku. Ya. Justru bage ningku man bana, ula sia-siaken. Pindona kam nuriken kata Dibata la anggotata, justru kita si la anggotata, pe si darami gelah jadi anggotanta, enda pindona ka kin kita. Jadi tentu si pake kesempaten. La gia bagi liturgi urutenna, ntah si ban ka khusus ia gelah kita banci meritaken Berita Si Meriah man kerina keluarga, la masalah. Kuakap, sebab liturgi labo man kalak mate. Ya, bali ras ende-enden, ende-enden gia kam lo lit ende-enden kalak mate. Sebab kalak mate lo nge si rende. Jadi ende-enden ah, ende-enden kalak nggeluh ngah kerina. Pas bagi liturgi, liturgi pe, gua pe si ban jilena man si mate ndai enggo erkedungen. Man si nggeluh nge enda perlu liturgi, gelah arah liturgi tehsa gua turi-turinna kegeluhen enda, terapul ia. Ai kira-kira. Jadi, em teologi liturgi. Jadi liturgi e man kalak si nggeluh, labo man kalak si mate. Labo mempengaruhi keselamatenna gedang pe si ban liturgina. Gua ia geluhna nge merenda. Jadi gua merenda kinitekenna man Tuhan. Jadi man si nggeluh perlu liturgi, gelah idahna perdalanen, ku ja kin perlawesna kalak mate. Iya, jadi liturgi man kalak nggeluh. Maka si peteluken, ya, kerna menghujat roh, ya. Oh, sebelumna. Sebelumna, adakah penghukuman, oh, iya, iya, akan dosa? Iya. Iya, iya. Jadi bagenda. Bas kegeluhen enda perlu sieteh, bas pustaka pe langa cabutna, hukum menabur dan menuai lit. Ya. Kai si suanndu e peranindu nina, adi nuan kalak bas daging, peranina ulih daging. Adi nuan kalak bas kesah, peranina ulih kesah. Jadi daging e simbol dosa i bas sada bagin kari surat-surat Paulus. Adi kita nuan bas dosa, si perani me dosa. Jadi, kai si suanndu e peranindu. E lit denga bas pustaka. Jadi, bas kegeluhenta enda pe, maka adi kita erbahan jahat, ula ateta mamang lit ka kejahaten reh man banta. Tapi ula ka atendu mamang, mehuli pe bandu lit ka kejahaten, sebab pustaka pe lit bagi Job. Engkai maka lit kitab Job? Kitab Job ngatakenca, mehuli pe banci kita menderita. Jadi ula ka ateta mamang adi mehuli kita lit ka penderitaan. Tapi adi lit ka kita erbahan jahat, ban kalak ka si jahat, umpamana contoh, isakkenndu kalak, si isakken kalak kam, gua lah e, dosaku lah e, dosandu lah. Engkai kin maka isakken kalak bage? Jadi, gundari pe banci mis ialoken e. Gundari tinju kalak kandu, tinjuna ka kita. Jadi gundari pe hukumen e banci kami sialoken. Tapi uga nge kira-kira kerna penghakimen. Adi la kita jera, adi la kita jera, jah pe pagi hukum denga kata sekali nari. Kecuali kita jera gundari, maka kita ialemi. Enggo pe mon-mon ialemi, dosa berjalan kang bagi Daud. Buatna Betseba, ya. E maka persingeti Nabi Natan ia, "Enggo kam salah e, buatndu ndehara kalak," nina. Erdosa kal aku, nina Daud. Dosandu alemi, tapi hukumen berjalan, e kap maka mate anakna si pertama. Jadi siidah maka mon-mon dosa pe ialemi, hukumen erdalan denga ka. Jadi kita harus intina kal kai, ngadiken erban dosa. Gelah ula nari turah benih-benih dosa bas geluhta, jabuta. Jadi em kuakap ia kerna si e gelah banci gundari pe sinanami. Umpamana lit dilaki la setia man ndeharana. Ncedatca pinakit. Hukumen kai? Hukumen kin, sebab banna lagu langkahna la setia. Gundari pe enggo banci hukumna. Celaka ia jera, sekali nari pe pagi hukum denga ka jah. Kecuali ia jera, ya, kecuali ia jera, maka bas penghakimen ia tentu ipulihken Tuhan, iselamatken bage ia. Jadi, e kap kami soal si e. Jadi, maka si peteluken kerna menghujat roh, ya, enda si sada ayat, di sini ni je, maka ayat 20 ikataken, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya semua dosa dan hujat anak-anak manusia akan diampuni." Anak-anak manusia akan diampuni, ya, semua hujat yang mereka ucapkan. Tetapi apabila seorang menghujat Roh Kudus, ia tidak mendapat ampun selama-lamanya, melainkan bersalah karena berbuat dosa kekal. Jadi, bagenda, kalak si dosa nimbak kesah, menghujat Roh Kudus adalah orang yang sudah terang-terangan tahu kebenaran. Tetapi dia justru mengatakan itu tidak kebenaran. Jadi, alu sengaja, ya, dengan sengaja dan terang-terangan. Janah Kesah Si Badia si enggo ngerana man bana, ilawanna tuhu-tuhu. Janah enggo pe ikataken Dibata man bana, berekenna ketangkasen, maka e kebenaren nina, tapi ikatakenna e labo kebenaren. Maka e si dosa si la terampuni. Engkai? Sebab lanai dalan pertobaten, karena dia mengeraskan hati. Bagaimana mungkin? Karena nindu ya, hati kita tidak mungkin dipaksa Tuhan. E kap maka adi idahndu gambar Yesus mengetok pintu, adi pernah idahndu lukisen Yesus mengetok pintu, maka kenca dung ilukis sang pelukis, reh temanna nina gambar ndai, keberaten ia. Memang mejile lukisenndu e nina, tapi lit kurangna lukisenndu e. La lit gagang pintu bandu, pintu si ketok Yesus nina. Tapi nina sang pelukis njabapsa, memang kin enda labo pintun rumah, tapi enda pintun pusuh kap si ketok Yesus e. Janah gagangna la lit arah darat, sebab la mungkin ibuka darat nari adi pusuh, hanya pintu hati itu dapat dibuka dari dalam. Kai ertina e? Reh pe ate Yesus ku kita adi sitolak ia bas pusuhta, la ia nggit maksakenca. Karena kita hanya dapat membuka pintu hati kita, baru masuk dia. Tapi adi enggo sikerasken, lang ninta enggo pe erdahin Kesah Si Badia, maka itulah dosa kekal. Karena kita tidak mungkin menerima lagi pintu pertobatan karena kita telah mengeraskan hati kita. Jadi em dosa menyangkal atau menghujat Roh Kudus adalah dosa yang dengan terang-terangan dan sengaja mau melawan kehendak Tuhan yang sudah terang dan clear bagi dia, tapi dia tidak mau itu mengakui itu adalah perbuatan Tuhan. Kuakap em kira-kira, Bang, si banci peseh kami bas telu penungkunen terakhir. Bujur. Ya. Bujur, Pendeta. Semangat kam, la ka terembahen kami kopi jenda nari ku mejandu e, kam lang ngopi kentisik mindai mekin. Buka kari mbergeh adi enggo seh jah kopi kirim jenda nari e. Jadi, ntah nora kari mat kopi rumah, dapur nari bage nge mekin. Bagenda me senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kerna diskusi ntah topik dogma keselamaten, adi ndai nina pendeta sada semester, ini 1 jam. Tapi sungguh-sungguh menambah wawasan kita. Si anggap selama ini kita sekedar asal Yesus, asal terima Yesus, masuk surga, ninta kepeken tidak cukup situ aja. Ini kan hal yang luar biasa ya. Ras ibanna. Kami sentabi kal i bas penggelaren si la patut sampai igelari kami, sentabi labo faktor sengaja, tapi la idah kami gambarna deba bage ia. Labo mungkin banci kita terpuasken kal i bas berngi sendah. Kita akan cari waktu yang lain, gelah banci ka lebih mendalam lagi kerna pengangkanta, kerna kebenaran firman Tuhan bage pe konfesi-konfesi bas GBKP si enggo ikut gerejanta. Akap kami bagenda me ia, bujur man bandu Pendeta, enggo latih kal kami, ras iterusken acaranta. Acaranta berikutna e me kap, kita nehken persembahen radu kari si kita rende bas kitab Ende-enden nomor 289. Cege kari doa syafaat, hadir ndai pendetanta Pelawi, Bapak Ipana? Saya lihat tidak ada, Abang. Tidak ada. Iya. Jadi bage man bandu kembali Pendeta Ginting, kam kari nutup kita bas pertoton. Oke. Topik topiknya kali ini doa, share ya.